Ni mailo twali nabo, twalepangana nabo ifya makule na makwebo ya kubomba pano chalo. Ni mailo twali nabo, ukulya nokuseka nabo, lelo batalala tondolo bulanda teti banjasuke nako. Wemfwa kanshe fyo waba upatula kumona bachili balesekela namone fyo wachita abatemwiko bwingi wasenda mitimo bwingi walepule ndupwane fibusa mufilamba awe Yesu wikokola iso nkumune filamba nebo Echo nefwaisha kwisamona abalya osabafwila muli Kristu baima baima baleya baleya baleima ngabachimfishe mfwa mukwikalo muyayaya. Echo nefwaisha kwisamona abalya osabafwila muli Kristu baima baima baleya baleya baleima ngabachimfishe mfwa mukwikalo muyayaya. Tondolo, tondolo, abo baleya tondolo mukubikwa mwiloba milimo fye yabwe yabakonka tebufwayo bwabo nabo pantu tetibe myene lyokuboko na pali fyonse banonka tabasendepo nelyo kamo iyo ni pantu walyako ukalabwelela kwiloba ala tuipapa na kalya ifyalembwa efyafikirishiwa ala bose ni lumo lwinene fwe tukayo kwabulo kwenekela nomba pantu twalye bokulafwa pachalo tepakwikalanga pesu kanshi lyo nchili umumi chomfwile okubombelapo nebo kufwako bwino muli Yesu nkesebuko wano nkano mweho wa muyayaya. Echo nefwaisha nkabe nabo ona kabiri nebo osabatemwikwa baima baima Kristu waemya abo baleya abo baleima abachimfye mfwa kukabila kwandinebo kukabila kwandinebo kwisaposhanya ponabo nakabili museko nabo tukaya tuleima tukaya tulesefya nga twachimfye mfwe mukwikalo muyayaya. Echo nefwaisha echo nekabila ona kabili nebo osabatemwikwa baima baima Kristu waemya abo baleya abo baleima abachimfye mfwa kukabila kwandinebo kukabila kwandinebo kwisaposhanya ponabo nakabili museko nabo.